Lle ti'n byw? Twll tîn y byd. Hofal? Aye. Shithole hefyd. Mond dump sy'n rhwng mynd a dod i neb. Aye. Dwi'n adnabod y teip. Jyst siopa feipio. New Look. Siop Ladbrokes ar glo. Tair pound shop. Rhes o siopa elusen. Stryd Barlysol. Swyddfa welw yn gwerthu gwylia i rai na wela nhw'r ha. Hawl dyn 'di gael holidays. Ma'n dra wych mynd o dre anghynnes wag. Ond sna'm clust i'r neges yn rhe oer y crafu pres. Mae pob stryd hyd y stadau'n hanner gwag, mae'n dre ar gau. Ac ydi'r holl wlad yn sbio mor llwm ar y lle ma'n gwywo ar ras heb drio'i drwsio? Elite ymhlith pob shithole ydi hon, tre'r ciwiau dôl, yn geto dympio'r di-waith, hanas 'di'r dref unwaith. Shit. Wir? Wir. Wyt ti isio taith? I'r dre? Mi awn ar drywydd capel fydd ddel yn ei ddydd. Hen gondom seiat gyndyn yn bechod ar waelod bryn. Tarmac sy'n dechrau cracio, pys stêl mewn bus-stops di-do. Un pyb, y Bull, pawb â'i êl bob nos, ciwed ben isel, Na wêl neb ond pobol ni, gŵyr hiliol ac ar ei hôl hi. Yn bydew anwybodaeth o gwrw gwelw a gwin gwaeth. Tre fatha bedd. Tre'r pedos, snortwyr pwdwr sy'n cnoi, sna'm ffoi, cadwa ffwr. Elite ymhlith pob shithole ydi hon, tre'r ciwiau dôl, a'r ciw hir aiff yn hirach, bwrw croes yn groes i grach a wnânt i gyd yn un haid fe fotiant fel yn fytiaid. A thrwy'r wlad mae siarad. Shit! Lle ti'n byw? Twll tîn y byd. Hofal? Aye, shithole hefyd. Mond dump sy'n rhwng mynd a dod i neb. Aye, dwi'n adnabod y teip, jyst siopa feipio, New Look, siop Ladbrokes ar glo. Hen dre gont a phob clust ar gau iddi. Aeth y waedd o'i stadau ar goll, ac mae tre'r gwae yn ôl yng nghefn meddyliau.